Kapı bu tarafta dostum. İzninizle. Tanışıyor muyuz? Hayır efendim, ben MIT'den ziyarete geldim. Ha, MIT. Adın nedir? Howard. Hatırlamam kolay olacak. Howard Potts. Ben de Howard Stark. Merhaba. Babamın bana sert davrandığını düşündüm. Şimdi geçmişe bakınca yalnız iyi şeyler hatırlıyorum. Memnun oldum Potts. Ben de. Howard. Her şey yolunda gidecek. Teşekkür ederim. Bu ülke adına ve yaptığın her şey için.